Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Mienh muoz doic mbuo se yiem longx nyei fai? Ih hnoi naaiv se Janx nyei เดือน 5 วันที่ 22 2025 oc. Mbuo Mienh nyei se 4 hlaax 25. Lengc jeiv nyei tengx fungx Bienh Wuonh Fin caux jienv Bienh Muangx Yienx nyei waac faaux naaiv oc. Mienh muoz doic mbuo dongh haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx. Haiz gorngv ih ziex hnoi mbuo Mienh nyei 5 hlaax saeng-5 naaiv ninh mbuo koi miuc nor oc, maaih norm zipv koi miuc nor. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo yiem Taiv deic-bung, yiem go yiem fatv, eix duqv zuqc mingh caux jienv ninh mbuo koi miuc nor, lomh nzoih mingh nziaauc oc. Naaiv Bienh Muangx Yienx caux jienv Bienh Wuonh Fin ninh mbuo se yiem Jiem-Baeng laangz oc, อำเภอแม่ลาว liuz จังหวัดเชียงราย se haaix nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv, lomh nzoih zungv baengh orn oc. Hello, fin-nziex, yie mbuo atv deix waac daaih mangc gaax. Yie mbuo laengz zingh taux yietc zungv fin-doic mbuo, fin-nziex mbuo, wuov gapv nyaanh daaih tengx yie mbuo wuov, yie mbuo atv duqv deix waac daaih mangc gaax, duqv benx bungx bun mienh muangx nyei fai. Yie mbuo laengz zingh taux Wuonh Fongc fin-youz, Wuonh Fongc fin-nziex mbuo i hmuangv mingh mbuox mienh muoz fin-doic mbuo gapv duqv nyaanh daaih tengx yie mbuo gomv miuc wuov, yie mbuo laengz zingh haic oc. Yie Bienh Wuonh Fin, m'sieqv dorn heuc Muangx Yienx. Yie mbuo yiem naaiv Jiem-Baeng laangz, ตำบลป่าก่อดำ อำเภอแม่ลาว Zingh Haiv deic. Laengz zingh gorx fin-youz fin-nziex mbuo mingh mbuox mienh muoz fin-doic mbuo gapv duqv nyaanh daaih tengx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic oc, mienh muoz fin-doic aah. Mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh, zien Tin-Hungh, mbuo maaih banh zeic cuotv nyaanh daaih tengx yie mbuo. Yie mbuo zoux zien nyei, yie mbuo za'gengh gomv miuc, yie mbuo gomv ziangx aqv. Ninh zanc naaiv maaih gong-zinh oix zuqc bun 5000, mv baac ninh zanc naaiv fin-youz mbuo mingh mbuox mienh muoz gapv duqv nyaanh daaih, yie mbuo mingh zorqv duqv 23385 mbaatv daaih. Yie mbuo dorn deix koi gong-zinh liuz, naaiv yie mbuo mbenc jienv gomv miuc daaih, yie mbuo 4 hlaax saeng-yietv wuov zuangx caa gomv miuc. Mienh muoz ziex dauh mv baac gapv duqv deix daaih. Wuov ndau Pa'langh nyei, Zuov Buv nyei, huaav Meih Mongv Mienh nyei caux jienv gapv duqv deix daaih, yie mbuo maaiz duqv wuov caa, caa lorz haaix, bun lorz haaix, hlieqv lamh se mv zeiz, maaiz duqv sa'ziou lorz haaix, la'bieiv lorz haaix daaih gomv jienv. Nqa'haav laengz zingh taux nyei hnoi muangx luangh fin-nziex mbuo ziouc mingh mbuox caux fin-ziouv mbuo caangh laangh daaih gapv duqv nzunc daaih ndaangc mv dien wuov, gapv duqv daaih fungx daaih bun yie mbuo duqv 24000 mbaatv lorqc. Dorh daaih maaiz duqv hlieqv, maaiz duqv, aengx maaiz duqv caa lorz haaix, maaiz gomv nyei ga'naaiv lorz haaix daaih, mv nangc gaux mv dien, gomv jaa-jang, gomv, maaiz duqv gomv nyei ga'naaiv nzoih aqv. Laeh cingv Janx zoux, Janx gorngv oix longc 5000 laeh, mv nangc gaux deix nqa'haav deix aengx mbuox fin-ziouv mbuo liuz, laeh fin-ziouv mbuo aengx gorngv caa zuqc naaic 5000 laeh ninh zanc naaiv fin, Wuonh Fongc fin-nziex mbuo aengx heuc gapv mv baan daaih aengx duqv cuotv hmien mingh tengx yie mbuo tov duqv mienh muoz gengh gapv duqv nyaanh daaih bun duqv taux yie mbuo daaih, yie mbuo duqv zipv daaih. Duqv zipv daaih naaiv duqv 23385 mbaatv. Yie mbuo apc hnoi, wuov apc hnoi naaiv วันที่ haaix naaiv, wuov mingh zorqv duqv daaih. Mv deix yie mbuo daaih koi liuz gong-zinh, yie mbuo gomv ziangx miuc aqv. Laeh yie mbuo mbenc jienv taux naaiv 5 hlaax saeng-5 naaiv oix zuqc koi miuc aqv. Koi miuc laeh mv deix nyaanh naaiv duqv daaih mv baac yie mbuo yietc nyungc maaiz deix dorh daaih foux naaiv, zoux koi mv kang wuic miuc nyei wuic naaiv. Yie mbuo yietc nyungc qiemx longc deix laeh, daaih foux mv kang jauv. Yie mbuo laengz zingh haic oc. Yietc zuangx, yietc zuangx wuov mienh muoz fin-doic mbuo maaih banh zeic daaih hiuv duqv Tin-Hungh cingx daaih maaih banh zeic cuotv, wuov duqv gaanv cuotv mv deix nyaanh daaih tengx gomv miuc naaiv Tin-Hungh nyei miuc. se yie mbuo dauh dauh maaih gong-daqv longx haic oc. Za'gengh longc hnyouv, longc hnyouv tengx Tin-Hungh zoux gong. Tov Tin-Hungh bun yietc zungv dongh gapv nyaanh nyei mienh hnamv haaix nyungc duqv haaix nyungc, zoux haaix nyungc, hnamv jienv oix zoux, lorz zinh nyaanh yaac duqv zinh nyaanh, oix longc jienv jiex ih zanc naaiv lungh ndiev oix yienc laeh, tov bun dauh dauh maaih, maaih fin maaih doz, simv duqv ndutv wuov hiuang orqv nyei jauv, ninh zanc wuonh baengc lorz haaix. Tov Tin-Hungh goux jienv mbuo buov hung mienh yietc zungv Tin-Hungh nyei fuqv-faqv naamh nyouz. Gengh haiz a'hneiv haic, gengh haiz laengz zingh haic, maaih Tin-Hungh daaih mbuo yietc zungv mv buatc jiex mv hiuv duqv yaac duqv benx muoz-doic, duqv lomh nzoih duqv juangc jienv hungh louh buov hung, gengh haiz a'hneiv gorx. Ih zanc naaiv yie mbuo mbenc jienv funx ziangx gorngv naaiv 5 hlaax saeng-5 naaiv oix koi norm miuc koi wuic aqv. Koi norm wuic aqv laeh, yie mbuo gorngv kang waac laeh, tov yietc zungv dongh duqv haiz yie mbuo gorngv deix waac nyei mienh aeqv, daaih zipv fin zipv doz caux yie mbuo yiem naaiv koi norm wuic bun yietc zungv duqv zipv. Norm Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc oc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh goux jienv yietc zungv Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh maaih baengh orn. Yie mbuo liepc miuc naaiv, yie mbuo ei wuov nyaanh orn douc Tin-Hungh nyei waac njaaux. Gomv norm miuc heuc Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc. Yie mbuo baaix Tin-Hungh nzuonx yaangh lingh singx lingh buv juov ndongh maanc doic yangh doz liepc lingh miuc. Yie mbuo baaix kuv fingx ziux njang yie mbuo dauh dauh maaih wuonh maaih qaqv, maaih fingx maaih njang ziux, zien fingx zien soqv. Yie mbuo baaix dangh weih feix lorngh yangh mienh fin-mienh, douc fin douc doz, douc gong-daqv douc cong-mengh, douc Tin-Hungh nyei waac njaaux, bun mienh maanh haaix dauh oix duqv njoux aeqv, buov hung baaix Tin-Hungh. Yie mbuo baaix ong-taaix yietc zuangx jaa-fin, Tin-Hungh dorh jienv benx fin-mienh, maaih miuc yiem, maaih weic yiem, maaih njien-youh baengh orn benx fin-mienh, fun-faqv naamh nyouz tov taux yaac maaih qaqv tengx. Yie mbuo heuc haaix naaiv haaix naaiv, yie mbuo daaih gorngv yie mbuo nyei mbuox liuz, yie mbuo aengx baaix 12 fingx Iu-Mienh. Tin-Hungh baengh fim nyei oix bun 12 fingx Iu-Mienh duqv njoux. Yie mbuo yaac oix duqv njoux nyei. Yie mbuo buov hung baaix Tin-Hungh. Yie mbuo yaac tov Tin-Hungh njoux 12 fingx Iu-Mienh. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh se duqv njoux, se dauh bun Tin-Hungh baengh fim nyei oix bun dauh dauh duqv njoux. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh aeqv, zien duqv njoux se gorqv-mienh nyei buonv-sin. Tov Tin-Hungh bun dauh dauh duqv njoux, yietc zungv yietc zuangx mbuo Iu-fin, Iu-fingx, Iu-Mienh.